Voy a tener que retener esto, ¿de acuerdo? El detective Fenwick viene en un momento. Tiene que hacerte algunas preguntas sobre Paul. Yo esperaré afuera. ¿En qué trabajas? En la arena alrededor de la víctima masculina. ¿No habían cernido ya esa área? Sí, pero hubo una lucha y pasaron los paramédicos. A veces entierran cosas. Quise buscar un poco más. Dios mío, qué ambicioso eres. Mira esto. Un soporte de anteojos. Así es. Y con esto. Prueba de sangre. El rosa es mi color favorito. Voy a llevarlo, Ade. Ah, yo lo llevo. Iba para allá. ¿Segura? Sí. Bien. Hay algo en la herida del cuello. Creo que es cristal. Encontramos mucho cristal roto en el escenario. A unos 5 metros del cuerpo de la víctima. Tu cristal es color verde. Verde botella. Quiere decir que alguien lo degolló con una botella rota, ¿verdad? Interesante, porque yo pienso que era cantinero. Hay cáscara de limón en las uñas. Y estas erupciones son dermatosis laboral. Aparecen por exprimir muchos limones bajo luz solar directa. La víctima femenina dijo que su novio era contador público. ¿Un segundo empleo? También dijo que tiene cabello castaño claro. El de este es oscuro. El color de los ojos. Verdes. Los otros son miel. ¿Qué significa? Este no es el novio. Ese no es el novio, pero podría serlo mientras está en tu mesa, Alex. Gracias. Detective Fenwick, soy Horacio Kane. Veme en el hotel de la víctima femenina, en La Gramont. Sí, en La Gramont, voy para allá. Gracias, Alex. ¿Quiénes son ustedes? ¿Paul Burnett? ¿Qué sucede? Bueno, su novia Gina está en el hospital. El hombre con quien estaba anoche está muerto. Y al parecer usted lo ha dormido, así que dígame.